Continúa la fiesta de esta buena noche con este artista que se está robando el corazón de todos sus fanáticos. La bachata está en su momento y él también. Y desde Mamey, Puerto Plata, viene a demostrar por qué se está robando todo. Buena noche es el escenario de los buenos artistas y qué privilegio es para nosotros recibir a alguien que definitivamente está dando la cara por la buena bachata. Así que el espacio está más que preparado, nuestros corazones sumamente abiertos a recibir buena música como tan solo este exponente y en buena noche lo sabe hacer, ¿eh? A ritmo de bachata inicia Ronnie Manuel. Te fuiste sin siquiera despedirte, pensaste ya después me buscará. Pues mira, te fallaron tus deseos y al final de cuentas fuiste tú quien me extrañó. Oye, me niega por orgullo a tus amigos y bajas la mirada por temor. Les miento al decir que me olvidaste, pues nunca imaginaste llorar por este amor. Nadie sabe lo que tiene hasta que lo ve perdido. Nunca tú debiste decidirlo, pues creo que eran cosas de los dos. Nunca tú debiste decidir, pues mira, ya aprendiste la lección. Te puedes ir, ya no quiero nada contigo. Te fuiste sin decirme los motivos y yo me preguntaba qué pasó. El tiempo se te fue pasando y ahora tú me dices que quieres regresar. Y vienes a contarme tu tristeza y quieres aclarar la situación. Pretende que yo olvide los detalles y que perdone todo y volvamos a empezar. Oye, nadie sabe lo que tiene hasta que lo ve perdido. Nunca tú debiste decidirlo, pues creo que eran cosas de los dos. Nunca tú debiste decidirlo, pues mira, ya aprendiste la lección. Oye, qué rico. Ronnie Manuel. Oye, Wilson Colón. Qué rico. Seguimos. Una noche buena quería ver mi madre, que se hallaba enferma de un mal padecer. Y yo estaba preso cumpliendo una pena y no me dejaban que la fuera a ver. Y yo estaba preso cumpliendo una pena y no me dejaban que la fuera a ver.
Le quité la llave, salí de mi celda y a la medianoche de allí yo escapé. Le quité la llave, salí de mi celda y a la medianoche de allí yo escapé. Los demás guardianes me vieron huyendo y me dispararon y herido escapé. Mi madre escuchaba aquellos disparos y me abrió la puerta cuando la llamé. Mi madre escuchaba aquellos disparos y me abrió la puerta cuando la llamé. Como yo no pude subir la escalera, mi pobre mamita me fue a socorrer y una de las balas alcanzó a mi madre que me abrió la puerta cuando la llamé. Y una de las balas alcanzó a mi madre muriendo en mis brazos la pobre mujer. Me llevaron preso, tuve que dejarla. Qué noche tan triste la que yo pasé. Y desde mi celda la tarde siguiente vi cuando pasaban el entierro aquel. Y desde mi celda la tarde siguiente vi cuando pasaban el entierro aquel. Murió la inocente, por eso es mi pena. Por eso en la cárcel yo me quedaré. Porque nunca olvido esa noche buena que murió mi madre cuando la llamé. Porque nunca olvido esa noche buena que murió mi madre cuando me escapé. Este artista se consolida como el nuevo sonido de la bachata. Oriundo del Mamey, Puerto Plata, este joven está viviendo un importante momento de crecimiento profesional, proyectando una carrera de alcance internacional, incluyendo giras por Europa y Estados Unidos en el transcurso de este año. Llega a Buena Noche, Ronnie Manuel. Aplausos, muchachos, aquí está Ronnie Manuel, una futura estrella. ¿Cómo está, hermano? Gracias, gracias. Privilegio que esté con nosotros. Tú tienes ya la pinta del éxito, ¿eh? ¿Se siente? Sí, se siente, está activo en lienzo, está activo en carátula. ¿Estamos bien? Sí. Bueno, hoy se me cumple un sueño en realidad que es que usted me entreviste. Hoy es sábado. 12 años detrás de esto. ¿Y es verdad? Ya estamos bien. Pero, ok. Bueno, pero tú llegaste por el camino correcto, llegaste con Carlos, que es mi hermano. Sí, Carlos Bautista me dijo, yo voy para allá. Carlos es el dueño de este proyecto. Y me monta presión, es lo que él diga. Es lo que él diga. Es lo que él diga. Mira, quiero hacer saber qué tiempo tiene en la música en sí. 12 años. Tiene 12 años en la 12 música. años que ya comencé con mi orquesta. Con tu agrupación, Con mi 12 años. Con mi agrupación, 12 años. Ok, o sea, que esa zona por ahí, Sí, el Mamey. Sí, el Mamey, Villa Isabela. Bueno, vamos a decir el país completo, porque nosotros nos mantenemos tocando, gracias a Dios, en toda parte del país. Semanalmente siempre estamos trabajando. Ok. O sea, que todas esas muchachitas son tuyas. No, así no. ¿Cómo La fue? gente me quiere. ¿Se me zafó? No, usted está La gente me quiere. Te quiere. Yo soy un muchacho tranquilo. Muy bien, Sí. muy bien. Te estoy viendo en las redes, activo en las redes, como debe de ser. Sí. Hay un manejo, se está manejando el proyecto como es. Sí, gracias a Dios estamos muy bien en las redes sociales, la gente apoyando cada contenido.
que nosotros subamos y eso, agradecerle a ese público por tanto apoyo. Muy bien. Hágale saber a Mabel que estamos en el aire. Parece que se le escapó. Una pregunta. Ustedes, los muchachos que trabajan en las provincias, los pueblos, los campos, siempre tienen artistas que los siguen, ¿verdad? La primera bachata que tú comenzaste a hacer, ¿de quién fueron? Siempre nosotros seguimos la línea de Anthony Santos, lo que viene siendo, después entonces viene El Varón. Te vi con Sí, Anthony Santos con Anthony ahí Santos. cantando una canción de Anthony. Sí, Muy bien. nosotros interpretamos muchas canciones de Anthony Santos, de Raulín, de Fran Reyes, del Varón, Luis Vargas. Tenemos influencia de cada uno de ellos, porque son los pioneros de la bachata. Y tú eres de Mamey y Luis Vargas le grabó a Mamey. Sí, dice Que yo a Mamey fui con ella. Eddie que fue. Yo no estaba cuando él fue, pero... Pero él fue. Sí. ¿Qué canción tú sabes de Luis Vargas? Hay una, dame Sol ahí, Sol mayor. Si tú me dejas, ahogaré mis penas en el licor y así bebiendo me llegará la muerte. Se acabará mi suerte, Coco. Ya no será aquel hombre que vivía tan feliz. Oye, que dejó todo por ir tras de tus pasos, que pedazo a pedazo se destruyó la vida. Ay Dios, no te das cuenta, reina mía, que ya no tengo vida si tú no estás conmigo. Mi vida está perdida. No rompas mi corazón diciendo que te vas. Piensa lo que vas a hacer, después te arrepentirás cuando descubre que ya he muerto. Oye, Coco, por tu abandono, y ya no habrá remedio para volver atrás. Si acabarán tus días y pasarás la vida sintiéndote culpable por esta terquedad. Muchacho, el carajo este. Entonces también tú le metes a la del Varón. Claro. Pero sin la vaina, sin el bailecito. Sin el balón, a el varón. Ok, dale al Varón ahí. Vamos a hacer, dame re mayor allá. Ahora que empiezo a ver la luz, porque la quiere apagar, que no les bastó tanto dolor, con lo que quieren es que muera por amor. Ay, no, ya no. Ay, no quieran más verme llorar, que no veía cuánto dolía amar a quienes no me querían, y ahora que encuentro su compañía, oye, y hay habladuría, si por amarte hice brujería, que te robé el alma y que no es mía, que te devuelva la razón. ¿Quién pensaría que si ti fuera alguien más quería? Y no fue tu culpa ni es culpa mía, solo cuidé de tu corazón. Oye, no es, ¡Pa' caramba, hombre! O sea, y ese tigre es del Mamey también, esa zona, ¿verdad? ese es mi papá musicalmente, el varón. Oh, Ese es mi papá musicalmente. mi el varón. amigo. El varón ha sido un consejero para mí, una persona siempre lo digo, siempre ha estado ahí para... Él tiene un hermano que yo quiero mucho, no sirve, pero lo quiero, Carlos. Carlos, ahora mismo estoy hablando con él antes de subir aquí. Él no sirve, Un pero es mío. gran ser humano. Sí, quiero esa familia. Sí. Y la madre de ellos también la amo. Qué bonito. Mira, tú estás en una posición muy abierta, donde el camino es espacioso, pero si no haces lo correcto se cierra.
Tiene un grupo de músicos extraordinarios, músicos muy buenos. Se ve que tienen tanto tiempo tocando, por eso están tan empatados. Están preparados los Sí, tigres. están preparados, tigres. Tú cantas muy bien. Tiene una afinación exacta. Y estamos cantando diario, esa garganta se mantiene bien. Diario O sea, estamos tocando. Tú gracias a picas Dios. diario. Gracias a Dios. Se le puede prestar a su músico. Sí, se le puede prestar. Si no pagan es porque son malos. Esta canción que hace de Anthony Santos, ¿por qué? Esa canción se llama Hija Mía, Consejo de Padre. ¿Tú tienes hijos? Yo tengo una niña. Tuya. Sí, y tengo unos padres, mi madre y mi padre, que siempre han estado ahí formándonos con esos buenos valores. Tiene tu papá y tu mamá. Sí, mi mamá, gracias a Dios. Y esa canción tiene un mensaje muy profundo, una historia muy bonita. Yo comencé a interpretarla, la gente le gustó y la cosa se fue. Que eso nos está llevando por todo el país. ¿La y niña más vive allá. contigo? No, Con su mamá. ella vive con su mamá. Y tú vas a ver la niña. ¿Qué A fue? veces sí, yo la veo. La, Ay, la niña. La niña, cuidado. ¿Pero qué El yo te coco no hice? es fácil, la niña. ¿Eh? La niña. No, porque hay unos tigres, los músicos, Que saben de todo. ver Que, la niña. que saben todo. Que No, saben todo. No, que ellos salen. ¿Y qué tú crees? Que después que tú estás brillando aquí y vas a salir con esos lienzos, la mamá no te va a decir que vamos a hablar. No. Ya, ¿Eh? ya no, ya tranquilo. Todo bien. Otro ocupa su lugar Sí, ya cada quien está en su diligencia. diligencia. Mira, te deseo éxitos. Está Gracias. en el camino, está en lo correcto. Mete mano, tiene un potencial extraordinario. Gracias, amén. Vamos a seguir trabajando con Dios. Y el apoyo suyo, el apoyo de Carlos Bautista, de Wilson Colón, de toda esa gente que me están dando tanto cariño en cada una de las actividades. Yo estoy muy contento. Muy bien. Hacemos ahora la de Anthony, que es tuya. Sí, vamos a hacerle un chin de consejo de padre. A la entera, ¿qué es lo que es un chin? Vamos a hacerle un chin para entonces yo hacerle maldita traición, que a la gente le gusta mucho. Lo que tú quieras. ¿Pero lo hago desde aquí o voy allá con la banda? Hija mía, escúchame, soy tu padre. Y ahora, por tu bien te quiero hablar. Yo sé bien que ese hombre tú lo quieres, pero él no te va a dar felicidad. Oye, nunca confíe en tus amigos, que a veces dañan tu vida y después de ti se olvidan. Después se ríen de ti si te ven por ahí y tú pasando la vida infeliz. Por eso es que mía, yo te aconsejo así, porque yo no quiero verte sufrir. Hija mía, no te lleves de ilusiones, que eso es solo una pura falsedad. Oye, muchas veces se enamoran sin amor, hija mía, solo para hacer maldad. No te das cuenta, muchacha, que poco viene a tu casa. Mira que hay poca importancia. Después se ríen de ti si te ven por ahí y tú pasando la vida infeliz. Por eso es que mía, yo te aconsejo así, porque yo no quiero verte sufrir. Ay, ay, ay. Un consejo de mí, tú te debes llevar. Y si tú no te llevas, te van a castigar. Un consejo de mí, tú te debes llevar. Y si tú no te llevas, te van a castigar. Vamos a seguir ahí mismo, vamos a seguir ahí mismo. Oye, se fue mi amor bonito una mañana. Y esta vez, Coco, ya no la pude detener. Cerré mis ojos y pedí por ella. Sabía que ella nunca iba a volver. Vamos, bebé. Me duele porque yo la amé de veras. Me voy y ya no
que en donde quiera que ella esté, le deseo sinceramente que le vaya bien. Sé que merece lo mejor, que la tenga entre sus brazos, que me la dé amor. Dejó tanta huella en mí que ya no podría olvidarla. Dejarla sin partir fue mi forma de amarla. Hacemos otra cosa, otro chico. Ya se acabó lo bonito, me voy. Ya no hay pasión en nuestra habitación, solo hay frío, ay Dios. Ya no queda nada lindo, si aquel amor que sentíamos los dos se ha perdido. Oye, ahora la soledad se sienta a hablar conmigo y se burla de mí porque sabe muy bien que ya no estoy contigo. Ahora la soledad se sienta a hablar conmigo y se burla de mí porque sabe muy bien que ya no estoy contigo. Todo lo bonito se fugó y solo queda un dolor aquí en mi pecho. Todo lo lindo se fue y no me siento bien si no te tengo. Y solo queda un dolor y mi corazón hoy está deshecho. Murió la pasión con nuestra ilusión que se está perdiendo. Seguimos. Oye, hoy me desperté en la madrugada con un deseo inmenso de llorar. Oye, Coco. Hoy me desperté en la madrugada con un deseo inmenso de llorar. Le dije al Cristo Santo que me hablara y su Espíritu Divino me vino a consolar. Le dije yo voy a tirar la toalla, yo veo que mucho te falla, yo no quiero continuar. Me dijo no quiero que te vayas, no quiero que mires para atrás, no quiero que te sientas cobarde, mira siempre hacia adelante, lo mejor está por llegar. Dios te está preparando para usarte, muchas cosas entregarte, lo mejor te quiere dar. Cantantes, pastores y evangelistas, hay muchos que han podido continuar. Aman al mundo y yo por ellos doy la vida, y delante de mis ojos practican la verdad. Aman al mundo y yo por ellos doy la vida, y delante de mis ojos practican la verdad. Pero tú sigue adelante, no te apartes, nunca te apartes. El premio que te espera es grande, sigue luchando, tú no seas cobarde. El premio que te espera es grande, sigue luchando, tú no seas cobarde. Seguimos. Tienes tu derecho en tu vida, oye, para hacer lo que tú decidas. Le dice a mi compadre, sí cariño, yo te di de más, pero tu corazón no pude amarrar. Carlos Bautista, nunca quise tenerte a la fuerza, como un hombre me pude aguantar. Tienes derecho a vivir y a volar, como un desahogo te quise preguntar, compadre. Dime qué faltó, que yo no te di, ay, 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 que querías tú más de mí. Dime qué faltó, que yo no te di, ay, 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 que querías tú más de mí. Si yo